Ovo ovdje nisu koske za klince da se lože, već za moje što se bore diskretne heroje. Namjerno sam ovaj video započeo pesmom Beogradskog sindikata, jer u vremenu kada je sloboda i objektivnost medija upitna i kada je tanka linija između terorista i revolucionara, ono što nam treba su upravo diskretni heroji. Sjeća li se neko ovog čoveka? Milorad Čavić, čovjek koji se rodio u Americi, školovao u Americi, a osvajao medalje za Srbiju. I ne samo to. Na Evropskom prvenstvu 2008. godine osvojio je zlatnu medalju na 50 metara delfina i oborio 2 rekorda. Na dodjeli medalja izašao je sa majicom Kosovo je Srbija i zbog toga je diskvalifikovan za daljeg takmičenja. Vjerovatno je zbog toga kažnjen i na olimpijadi iste godine, kada se dogodila jedna od najvećih nepravdi u istoriji sporta, kada je Čavićeva zlatna medalja poklonjena Phelpsu. Čavić je bio ubedljivo prvi cijelu trku, ali je na kraju, navodno, slabije pritisnuo taster i tako izgubio zlatno odličje. Čavić je ovim postupkom zaslužio da mu se na grudima sjaji Karađorđeva zvezda, jer je zbog patriotizma i ljubavi prema Srbiji ugrozio svoju karijeru. Naši preci su u Prvom svjetskom ratu davali svoje živote za Srbiju, a najhrabriji su dobijali Karađorđevu zvezdu. Danas ne treba da se gine i ne sme da se gine, ali mora da se bori za Srbiju. A primjer kako se treba boriti dao vam je upravo Milorad Čavić. Pre par mjeseci na takmičenju u plivanju u Hrvatskoj, baš u plivanju i baš u Hrvatskoj, 2 momka iz Srbije su inspirisani Čavićevim primjerom i na moje lično nagovaranje na dodjelu medalja izašli sa majicama Blagoja Jovovića. I evo ih, živi i zdravi se vratili kući. Pozivam sve patriote i rodoljube koji ovo gledaju da daju svoj doprinos i da se bore za Srbiju, ali na viteški i dostojanstven način. Može kao Čala, a može i drugačije. Bar smo mi Srbi uvek bili kreativni i maštoviti. I nemojte se plašiti, jer se ni naš Gavrilo nije plašio. Hvala svima koji podržavate moj rad. Zamolio bih vas da lajkujete, dijelite i komentarišete, kako bi imao motivaciju da nastavim sa radom. Do konačne pobjede. Pozdrav!